Saya terlahir dari keluarga yang sederhana. Sebagai pemuda Minang, saya dibesarkan dengan petuah-petuah orang tua. Dibesarkan dari keluarga petani yang membuat saya memaknai arti hidup. Miskin ataupun kaya, pasti mendapatkan rintangan dalam hidup. Namun, sebagai laki-laki Minang, segala persoalan yang kita hadapi merupakan seni dalam kehidupan. Minta apa awak, Bang? Saya bangga memiliki seorang paman yang selalu menasihati saya dan memberikan pelajaran hidup. Pepatah yang saya favoritkan dari paman saya adalah, "Hidup itu tak hanya sekadar pandai, tapi mesti harus berpandai-pandai." Yuang, anak mudo Minang ko harus tahu basurau batapian. Nan makna basurau harus tahu jo akhiraik. Nan makna tapian, awak harus pandai basidek. Barajalah, Yuang. Pandai dalam bersilat bukan berarti jago untuk bersilat. Tetapi, pandai bersilat adalah sebuah ilmu untuk membentengi diri dari kerasnya rintangan dalam kehidupan. Jan lengah, Yuang. Latihan kito sampai di siko dulu. Tetap baraja. Ma ka den tadi? Campakan. Amak den ka masak. Tu barang. Caliak dah. Antung ko dah. Awas, ah. Antung ko dah. Awas, ah. Waang jo baru sobok, Adam. Tapi bana dunia ko mah. Ang tunggu deh semua. Ah, caliak dah. Awak lai salasai lai. Tagak. Dari pangan, tadi batin, ah. Ah, sia bajago? Dari pangan bajago? Bunuh. Bia lai. Ah, bia lai. Ambo bapasan ka waang, lawan jan waang cari, basuo lawan ilakan, basuo baliak musti waang ilakan. Tapi kok kareh bana lawan tu basobok jo waang baliak, di sinan mati bajatuah. Di sinan mati bajatuah. Di sinan mati bajatuah. Di sinan mati bajatuah. Yuang. Nan silek tu, Yuang, di lahia mancari kawan, di batin mancari Tuhan. Ada kalanya di dalam kehidupan ini, kita memahami arti sebuah kata-kata. Meskipun kita di jalan yang benar, ada saatnya kita untuk mengalah. Kalau tidak demikian, lika-liku kehidupan ini sulit untuk berakhir. Dan inilah kisah hidupku. Roll. Action. Yuang. Action. Yuang.